people, my people, my country people, wahala don dey o. There is problem. If una no dey see am, say problem dey, there is. E get some things that is not going right. There's some things that is not going very well. Now, it's about Yul Edochie. Many of una fit dey see am that he know what he's doing. Everything is well. The guy is okay. People dey drag am. More people dey drag am, more e dey do the thing wey e dey do. More people dey drag am, more he's doing whatever he's doing. And you guys think it's cool. I don't think it's cool. There's something going on. There's something wrong somewhere. That's why we are here today. Make we for shook mouth for the matter. My people, right now, as I'm talking to you, something is wrong. Terrible wrong. But before we go, I greet you, I salute all of you according to your time and your location where you for dey watch me. Welcome back to our Facebook and YouTube page. If you never follow us on Facebook, please click the button that said follow, share, comment, and like. If you dey watch us on YouTube, subscribe, comment, like. Always put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Dey share our video. Also, dey like our video. When it comes to Yul May Edochie and Judy Austin, I think we know about that family enough to talk about them. Yul is not doing well. Forget all these things wey una dey see for social media. According to the information wey e reach my hand, according to information wey I hear, they say they don first diagnose am for one thing and the other. The time wey they go court, when he carry May go court, say he wan see his children. Something happened, which they told him to go and run some tests. And at the end of the day, the test did not come out very well at his own favor. So we now know that something is wrong. According to the information wey we hear, of course, all of una see wetin happen this December. The gbas gbos everywhere about Yul Edochie posts talking about May. People dey shout, "It's not ordinary, it's not ordinary." While some people dey say it's not ordinary, it's not ordinary, oh, please. Yul wey people know, talk and say no. Yul no fit write that thing. But if Yul can watch Judy Austin write that thing and they are dragging him, he no care, that means something is wrong as well somewhere. So now, why are we here? Why would they talk about Yul? Yul is a celebrity before. Nigerian Nollywood built his name through his father, was doing very well in the movie industry. Suddenly, this woman called Judy Austin came into his life. Everything turned around to worst. If you dey talk to her, I no dey hear you again. The way he come dey behave, he come dey strange. Come be like say he never see woman for him life before. Come be like say na the first time wey he dey see woman be this. So everybody come dey wonder say, what is going on? What is happening here? E get wetin we no know, wey this guy no dey tell us about this woman. What is so special? Why this guy get carried away? Oh? People come begin to talk. But he no care. Oh. Today, his best friend noticed something about Yo, yo, yo. You see, I say, something is wrong with our guy. He's not behaving well. I no go fit keep quiet dey watch am since 2 days now. That this guy has been behaving funny. The other day, he call cameraman. They carry them go studio, begin dey snap picture, dey dance, dey post. He dey behave like say he head. Something is wrong. The guy dey follow him papa. Okay, there's something I want to tell una, wey una no know. Pete Edochie actually dey pay that guy every month to dey monitor the movement of Yul, to pretend to be Yul's friend, agree for whatever he do, but he go dey put am under control. He no dey listen to the guy, but the guy dey try put him under control when he wan do over. If no be that guy, wetin Yul for don do? So the guy dey try stop am for some things, dey try to dey calm am down, dey try to dey help in case if you don't know. Yes, he was planted there. To the kind of monitoring him, not following him around or something, but kind of monitoring him. Today, according to the information we hear, the father received a very strange phone call from that same guy. He dey tell the papa say, "Problem dey o." Papa come dey say, "Problem dey, how?" Say he no understand Yo, yo, yo anymore. Father answer, "Which I be no understand?" I said, "The way he dey do, I'm sorry to say, e be like e dey do like person wey get mental issue, problem. Like say one nut don loose for him head." I no wan use the language very well because of guideline. Come be like say nut loose o. Papa come say, "Nut loose." He say, "Yeah, the way you dey talk, that is very, very angry. He's aggressive. He go dey call me name. He go dey complain me, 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 me. Everywhere he go, me. Backyard, me. Outside, me. Me did this. Me do that. Me here. Me there." He go dey say, "Me no dey here. Why can't you try and leave me alone? Let's focus in our life, do our things. Why do you keep on calling me?" E come be like say dem do am. Everything wey dey talk is me. Come be like say somebody do am to dey focus all blame, everything that went wrong, everything that is not going well, everything that ever happened to him, me, me, me. You no get any other thing wey dey call pass me. Father come say, "Really?" He said, "Yes." Then papa come say, "Where he dey now?" He come say, "He dey inside house. But as we dey talk so, he go soon come out." Papa dey phone with the person. Come and say, "Oh, my friend, did you see me? Did you see what me post? Did you see what me?" Now I cut the person, I don tell you. Everything around them, everything we wan talk, everything we wan do, me. Na me be the winch now wey dey worry you. They have planted in his head. Today no good at all. Say me, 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 me. Because I leave am now. Na that woman dey worry am. He said he will never leave him. Just dey do what you do. Now the guy come say, "Okay, no problem." He go say dey put eye on am. Before they say Jack Robinson, they say he hear scream inside. Before he come, the guy don collapse. They ask Akpakpo no go bag of rice. The daughter of Jezebel. Jezebel herself, the gold digger, husband snatcher. Wetin happen? Husband snatcher. Say no, no. Say the guy just dey waka around. The next thing wey he do, he slump, collapse. He dey look them. They dey look am. Wetin? He no talk. Na that I go say, "Ah, abeg follow me carry am enter motor. Make I carry am go hospital. Make dem check this guy well. One day, make this guy no take something kpai all of us wey dey here. E be like say this guy don dey kolo o. Me matter wan kolo this guy o. This matter don turn something else o. E don pass be careful o. This matter don pass us. We no understand wetin dey go on anymore." No be they come carry am go hospital. Now the guy come call the father say, "Ah, Papa, something is wrong with your son, no. I don't know what is wrong. I'm not a doctor, but something is wrong with your son." Say, "Where una dey?" Say, "They dey hospital." "Doctor don tell you?" He say, "No." Before they dey talk, doctor come and say, This guy mental issue don dey get worse. Guys, I go tell una wetin dem say dey do am, the prepare. You see? E don dey the prepare. E get the prepare now. The prepare don dey worry am. This is what we are trying to avoid for these men. I told you, you said the way you went about it is wrong. You can't win like this. Today, what happened? The pepper wey he once put me, now he come dey inside the pepper now. My people, share this video. Leave your comment for the comment section. Tell me what you think. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless you all. See, I will go. But before I go, I'll say something. If you have somebody that dey close to you, and you know you fit help am, especially for the kind of condition wey you dey, please do. I think time don reach to tie am. Carry am go church for special deliverance. So that one day we no go hear say the guy don fall kpai. God forbid. But I'm just saying, he need help.